Setu ar bloaz a zeu a vo 29 vugale gant seizh live disheñvel. Ha ba re livioù a zo evel-just hein, peogwir ba n'eo ket aes evit o bugale hag evit ar ar skolaer da da labourat mat. Hein. Hag ouzhpenn-se, er c'hlas zo bet digoret abaoe pevar bloaz, cheñchet ar skolaer bep bloaz. Ha tout an traoù ba n'eo ket mat evit o bugale ha n'eo ket dedennus na, na plijus evit, evit familhoù da lakaat o bugale er c'hlas-mañ. Poent eo poent eo bremañ da, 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 da kreñvaat ar skipailh kelenner hag ar reiñ startijenn da d'ar c'hlas. A-du a-du emaomp gant ar skol-diaes ha c'hoant hon eus da derc'hel anezhi pell c'hoazh. An aotrou maer, ar c'huzulioù, ar rener skol zo ganeomp. Ha tout an dud a zo deuet amañ eus Plounaour da, da zifenn ac'hanomp. Ha pouezus eo ha, ha, ha trugarez dezho. Hein. Neuze evit echuiñ, ar c'hlas a zo digoret en 2013 ha gant 15 a vugale. Ha bremañ ba, ez eus div wech muioc'h. Setu perak e c'houlennomp ur c'hlas all gant ur skolaer all evit labourat en, en ur doare mat. Setu. Oh non, pas Un telegramm zo deuet hiziv ivez Ken abred-se Me zo deuet amañ evit na skol div yezh peogwir me gavan ar brezhoneg zo yezh laouen hag ur tud bremañ zo kaozeal e brezhoneg ha 'pad un amzer 'veze ket ne veze ket klevet tamm ebet. A-benn ha bremañ 'tont dud da gaozeal, me 'gav plijus. Ur c'helenner a vank ya peogwir a neus a zo 29 bugale e-barzh ur c'hlasenn ha seizh leve me 'gav ket e re. N'eo ket gouest d'ober skol vat gant tout an ar re vihan touesk ar re vras, n'eo ket da vez ret eo ober ur c'hlasenn all. Bon, ni zo e Plouneo, memes amañ. Ya. O manifestiñ evit petra? Evit ar skol. Da kaout ar c'helenner ouzhpenn. Je saurais plus dire en breton. Non. Desket am eus er skol pell zo. Ya, nac'het a peus. Pour avoir des conditions décentes d'enseignement pour les enfants par rapport au nombre qu'ils sont. Tony, Tony, mets-toi accroupi. Ya, n'eus ket skritell ebet. Ah, accroupi mon père. Ah si, ça ira. Amañ da zifenn an div skol, an div yezh. Goulennet e oa ganin dont da da welet ar vugale zo e skol ha goulenn ur c'hlas all kar re zo evit ur c'hlas. Ha da selaou ar vugale hag tud a skol ivez. Da sikour an dud a deus a zo o stourm da gaout muioc'h a skolaerien evit ar vugale amañ, evit kenderc'hel gant ar c'helenn divyezhek. Rak me a zo bet a-vihanik desket en Plus de monde que les fois précédentes. Ouais. Après, c'est l'État qui décide. Mais si on met pas la pression, on n'a rien. La confiance, ouais. Non, ça va être dur. Moi, J'ai toujours confiance. moi. Je suis naturel optimiste. quoi. Mais c'est une lutte en fait. hein. N'eo ket fall, n'eo ket fall, n'eo ket fall. A-benn ar fin e... Tomm an amzer. Meus tra, tud zo deuet da, da, da skoazellañ, peogwir lod deus ar gerent edo, edont o labourat, hag penaos... a-bouez eo memes tra kaout ur skol divyezhek amañ 'ba Ploneour. Hag me, me zo sebezet o gwelet e vez laosket 29 a vugale o-unan gant, gant ar skolaer nemetken, quoi. Skuizhus kenañ eo evitañ hag penaos, penaos tont da benn da gas ar vugale betek, betek penaos a live. Koll a reont fichañs benn ar fin, quoi. Ret e vije kaout an eil, evel-just. Hag me, me lâr reizh, hein, me zo prest da baeañ da baeañ tailhoù ma'z eo evit penaos ober war-dro ar vugale. An dra a-bouez a zo er bed-mañ eo ma vije graet mat war-dro ar vugale eo ret ober un doare reizh quoi. Hag penaos ouzhpenn evit ar skolioù brezhonek, reiñ lañs d'ur skol hag a zo bet digoret n'eus ket pell zo. Arabat laosker an dra da goll, kement a nerzh zo bet lakaet evit lakaat an dra war-sav.